Комитетӑн ларӑвне регионсенче йӗркелени Федераци Канашӗн тӗллевӗсенчен пӗри. Чӑваш Республикинче ӑна ирттерни пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ, терӗ Конституци саккунӗсемпе тата патшалӑх строительствипе ӗҫлекен комитетӑн председателӗ Андрей Клишас Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май. Айӑпланнисене йӗплӗ пралук леш енчен тухсан ҫак ҫул ҫине тепре тӑрасран сыхласси ларури тӗп ыйту пулчӗ. Айӑпланнисене ирӗкри пурнӑҫа хӑнӑхма ансат мар, ӗҫ тупма вара пушшех те. Шанӑҫа ҫухатнӑскерсем каллех кукӑр ҫул ҫине тӑраҫҫӗ. Ҫакӑнтан упранма влаҫ органӗсен пулӑшмалла. Вӗсен ҫак ҫынсен пурнӑҫне йӗркелемелле. Ку енпе республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Тӗслӗхрен, юсанмалли центрсем уҫӑлаҫҫӗ. Унта айӑпланакансене тивӗҫлӗ условисем туса панӑ. Йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисем ӗҫ профессине алла илеҫҫӗ, кулленхи пурнӑҫа хӑнӑхаҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Айӑплавӑн тӗп тӗллевӗ – юсанма пулӑшасси, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратасси. Йӗплӗ пралук леш енчен тухиччен юсанмалли учрежденисен айӑпланнисене пур енлӗн хатӗрлентермелле, саккун йӗркисемпе паллаштармалла, шалти вӑй-хӑватне те ҫирӗплетмелле. 2024-мӗш ҫулти кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрет. Раҫҫей Федерацийӗнчи тӗрӗслев пирки федераци саккунне пурнӑҫлама айӑплава пурнӑҫа кӗртекен тытӑмпа Чӑваш Ен те хутшӑнать. Унӑн тӗллевӗ шӑпах тепӗр хут саккуна пӑсакансен йышне чакарасси. 2025-мӗш ҫулта йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшма ятарлӑ центр йӗркелеме палӑртатпӑр, терӗ республика ертӳҫи. Лару вӗҫленсен айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ тытӑм учрежденисен ӗҫӗ-хӗлӗпе вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ комитет пайташӗсем. Чӑваш Ен тӗрӗс ҫулпа пынине палӑртрӗҫ вӗсем. Республикӑн паха опытне ытти регионта ӗҫе кӗртмелле. Айӑпланакансен ыйтӑвӗсемпе малалла та ӗҫлетпӗр, терӗҫ Чӑваш Республикине килнӗ хӑнасем. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Редьков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.